Hamjakma chwla bai chuak nwnglaimani yagulo muya bai mai chalaibaiwi hamjakma chwla bai kwnwi khe bwsaino bwtharkha bihik. Abo haino koksil samung tisakha amchaini lukurok. Bwtharjaknai bwsaini mung Ajit Debbarma, bihikni mung Rita Debbarma. Patimung tangsal horo Jirania thanani Bodroi Misip kamini koktwma. Kwrak sal aichugo Jirania thanani Bodroi Misip kamio sak sakni thuyam sakao no Ajit Debbarma mungwi NIT o security guard khlainai khoroksa Tiprasani mang kwthwi manmani patimungo uphla kaphla chakha NIT ni Bodroi Misip kami. Ajit Debbarmani bokhorok cheka cheka chajak, thuyam kupulung thwi rwcharjak. Phiyaba patimungno twiwi mungsa saimanya pho, bahai khe bwtharjakkha bwsai Ajit Debbarma. Bwsaini chuki bai nangjak tei kaisa chukio thujak bihik Rita Debbarma. Bihikni o kokno khwnawi keboni khunju hapjakliya kamini lukurokni. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jirania thanani police tei Jirania bwkhakseni SDPO Himadri Prasad Das. Abo hai kheno Ajit bwtharjakmani koktwma mankheno borokni nogo kuthum laikha gana gini kamini joto lukurok. Koktwmao saimankha, kwrak sal aichugo Jirania thanani police rokni thani koktwma sogwimani. Bodroi Misip kamio sak sakni thuyam sakao no Ajit Debbarma mungwi NIT o security guard khlainai khoroksa Tiprasani mang kwthwi kwlaijak hwnwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jirania thanani police. Abo hai kheno koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jirania bwkhakseni SDPO Himadri Prasad Das tei 10 Battalions ni TSR jawan rok. Buphayung bwtharjakmani koktwma mankheno Bodroi Misip kamio thangwi sogwikha Ajit Debbarmani bwta Ojendra Debbarma tei bubachisong. Phiyaba bihik nogo tongtwtwi bahai khe bwtharwi kwlangjakha bwsai Ajit Debbarma. Abono twiwi uanama tei kwmangmao Ajit Debbarmani joto takhuk bukhuksong. Je tini thwinai nini tamo kwlai? Ani apon suto bai. Omor bwswk wng khna? Bini omor 84 achaimani wngni 47, 37, 38 wng khna. Sobo ani target. Gotna bo bahai khe wng khna? Gotna ni kok khe tang saini ani toni kisa nok khachal bini bai. Ang tabuk phone khai hoka ani suto bai rada norok. Phone khai hoka ang bihirok ano phone khai hoka sinyango. Apni kise ang khobor mano. Oro no hoite direct ang khobor maya. Hingkai o ada manang khai ta kalang khanai gohori no sakya. Otorok bai hospital ko doctor rok talna nang nok nai. Hingkai gohori phaina hinwi ongkhorkha, hingkai ang khe phai sokpaikha. Phai sokpaiwi habwi kobong hai khe phinjak. Hingkai o kobong khe khuluk naikha. Naima hingkai pura bokhorok rod ni mari jeke jeke. Hingkai thwibo pura bisna kupulung. Kuno khos kwrwi khobor khe ses jagano. Hingkai bo ani soto bai sok somoi se sanja joro se doga berepnai jat. Hingkai o doga khe bahai khe khulukjak thangkha. Abo simi se ani proshno. Sab sab tongo o nogo miyani o jora? Miya bihirok tongo, bwsajwk chikon sa masa tongo. Tei o gate keb tongnai kwrwi? Nok gana tongo, bobo khnaliya. Mwtwi thama somoi rogo da sida, bole saimiya. Abo normal babe dorja bo khula hwnkhe, o kok bo khula hwnkhe, habaikha. Jodi jordar khaina hwnkhe to joto borok saimankamo. Aswk Para kwcharo to kebo khaimana khomta kwrwi. Tak jehetu bihirok logi tongo, hwnkhe kebono si sini rwkhun. Abo to borok to bono bui phit khe kalang kha ang siniya hinwi sao. Hwnkhe abo to chwng bo saimanya, chwng o jaga bo kwrwi hwnkhe ba chwng bai saimanya. Hwnkhe tabuk nini phayung no le kebo walai suklai wngmarok? Aborok ang kono phano khnaya, bo ang sara dos tongya. Je kono jaga hwnkhe dara phare, umtwi jaga thangana. Ano sara bo dos tongya. Nwi kisa nwngna muchungo hwnkhe bo hade dara kisa nwnglaiya na. Oro tok bahan abo nanai chwng kisa nwnglaiya. Bahai khe hai wngkha na nini uansuk? Chwng khoroknwi bo nwngya. Ani nokni bai, bini nokni bai joto miliwi no nwnglai. Umtwi khe tonglaikha. Tak nini uansukmani bomo hai tamni bagwi hai wngma kwlaikha na? Abo to ang bo uansukwi maya, buktwi jani. Bahai khe jani wngkha. Hwnkhe ang bo o NIT o kaj khaio, hwnkhe ba thango phaio. Tabuk nini phayung le tam khai? Bo security khaio. Security, bo bisi bwswk wngkha na security khaimani? Security khaimani bo to o jete NIT Gurbani phaimani time o baro hoite rok phaikha na. Aswk ang bo sasukmaya. Ang aphuru bini bachwi ni delivery ni case bai ang thanglai se wng tongmala ayang mangsa. Hwnkhe abo bini obo ang aswk sasukya, anse ageno bo hapkha ta. Ta, takhukni mung khe? Ani mung Ajendra Debbarma. Tak norok Naimwthang thana tamo bumtwi nai bini je butharjak? Ang khai to naio, obono todonto kari. Ang khai to naio, obono todonto kari nadi. Bini kothor sasti wngna nangnai. Abo ang naio. Acha. Ani baino jeta khai bo bwthaka, bini mo umtwi kheno bini gotna wngna nangnai abo se ang. না, না, যে মারা গেছে? অজিত। আপনার কে হয়? আমার তো ওই দেওর পরে আর কি। ও, আচ্ছা। তো কোনো মানে আগে থেকে কোনো কিছু শোনা যায়নি? সংসারে কোনো ঝামেলা? না, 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 কোনো ঝামেলা, আমরা তো এখানে থাকি না ভাই। আমরা তো কিছু জানি না, আমি তো বিনাপানি। এখন তো শুনে আইছি, এখন আইছি আমি। কিচ্ছু জানি না, এখন তো দেখতেও পারে না, কিচ্ছু না। এখন আইছি। আজকে অজিতরে কেডা মারছে, এই করে। আপনার রাত্রেবেলা কোনো আওয়াজ পাইছেন না? না, না, কোনো শব্দ পাই না। আর তারার লগে কোনো দিন ঝগড়া নাই, কাইজ্জা নাই, ফাসাদ নাই। Patimungno twiwi bihik Rita Debbarmano swngjak khe bo saka, hordi poro muktwrwi thangwi tongmani jorao sabo jani bwsaino bwtharwi kwlangkha hwnwi. Paithago nok bisingo gudu gada khwnawi bachamani yagulo bono bokhorogo bumani bagwi bo lengwi thangmani koktwma. Phiyaba kebono sinirwk manliya hwnwi bo sakha bwtharjaknai Ajit Debbarmani bihik Rita Debbarma. Bwskango chuwak dara baji songphai nwnglaijak. Ta din phung khe phano kisa bohok gas barijagwi tamni mani khiu kwpao kisa kisa wng tongo ta bo. Horo bo bwkhaino ayang nokandi tei duibar da tinbar tok togwi bo mane waitham khimano ang saimankha ta. Ulo bo yang twi teha nokhorwi latrine nogo thang ang to saimaliya ang mwtwi thangkha. Koita rogo wngkha? Ang time se saimaliya. Anumanik? Ang sisamani ang aphuru time naima khe 3ta hai rok wngkha. Hwnkhe gate khulok paima rok le sai mansuk? Gate khulokma rok omola saimaya. Doga khulokjak no? Doga khulokjak mano, hwnkhe ang sisawi ang ani bwsaino romwi kha pura bo wngkujak, kwlaijak. Hwnkhe buphai phuru khe nwng to tongsa? Saida mansa buphai ma saima rwliya? Bono bui ukui rwphuru, khiklai rwphuru, ang aphuru tamo khani sijai phaikha. Yang bed ni, hwnkhe hai sabo hwnwi sai sajlap se manliya ang, hano ano ri rwkha bokhorok oro, phungnwi ri rwkha, yago bo ang phit kwlai thangkha. Aro. Kemno sisi ni se? Mask thupjak mamang bebak no kosom mask thupjak. Khorok bwswk rok no? Tinjon hai nugo. Light bo rwjak gela o zero light se rwjak. Aphuru hai aswk kaham khe sajlap manliya ta ang bo. Ah jaga rogo sisi khokjak no? Ang siri khona wngkha manliya, buma manliya, ano ri rwkha bokhorogo. Kebo bai walaima rok da tong? Walaima rok to kebo bai kwrwi. Tabuk nwng khoroksa bihik wngwi, mane kebono sondeho rok tong je phone wala je phone no khai khna obo hai rok kuno pura tong? Hai rok no ang nukya tei nok rogo. Samya ta out rogo bo duty, koto duty rogo tongwi bele. Samya ta jaga rogo to kebo kuno sai rogo tong samya ta ang bole. Ya morning ni se bo sori hamya hinwi no kumui bai no duty ko kumui bai bono soro phone khai sajak bo. Sori hamya ang. Tamo bukhuna bono? Ano khe rod bai no rwkhana. Sai maliya ang rod bai rwjak oro. Nini khe boro boro dukhu mankha? Koro, yak kisa si maliya. Yak tu bai bokhorok to na. Koro. Bokhorok rwkhang kwlai thangkha ang sai maliya kung phano. Ang sijak kheno ani bas. Nini chwrai rok khorok bwswk? Ang chwrai khoroknwi, masa hostel o kusu tongo nogo ang bai no. Phiya ba nok kaisa chuki nanglaijak bihik bwsai thulaiwi tongmani yagulo bo bahai khe ganani chuki o thujak bwsai Ajit Debbarma no bokhorok cheka cheka chariwi bui kwlangmani saimanliya wngnani kok kwlai. Abono twiwi achaijak tabuk dalbidal swngmung. Phiya ba police bini kerongni lama twi khwlainai samung. Paithago nok ganani bolongo naitugwi thwi nangjak twini pipe, mutari tei kobong gilap mankha police. Abo hai kheno nok bisingo mankha tangsal horo hamjakma chwla bai chuak nwnglaimani chuak bottle, Sprite bottle tei chuak nwngmani glass. পাইছেন বা ঘটনাটা কি হয়েছে এখানে? আজকে ভোর 4টা 12 নাগাদ আমাদের কাছে একটা ফোন আসে যে জিরানিয়া থানাস্থিত ভদ্রমিশিকপাড়াতে একটা মার্ডার হয়েছে। অ্যাকর্ডিংলি আমরা আসি। আসার পর আমরা দেখতে পাই যে ঘরের মধ্যে একটা ডেড বডি পড়ে আছে। তো সেই হিসেবে আমরা এখন ইনভেস্টিগেশন করছি। দেখা যাবে, ফরেন্সিক টিম এসেছে আমাদের, ইনভেস্টিগেশন চলছে। তো আমরা আশা করি খুব তাড়াতাড়ি মূল আসামিকে গ্রেপ্তার করতে পারবো। এটা কি রক্তাক্ত পাওয়া গেছে নাকি? হ্যাঁ। কি দিয়ে করেছে, এটা কি কিছু পাওয়া গেছে? বডি দেখে তো মনে হচ্ছে যে ওটা কোনো ধারালো অস্ত্র দিয়ে ওকে আঘাত করেছে, তার ফলে ওর মৃত্যু ঘটেছে। পুলিশ কুকুর আসেনি কেন? পুলিশ কুকুর, আমরা বলেছিলাম পুলিশ কুকুর অসুস্থ আছে, তাই আজ আসতে পারেনি। ये कल रात की घटना है। एक अजीत देवबर्मा है, एनआईटी में गार्ड थे, तो उनकी हत्या हुई है। अभी इन्वेस्टिगेशन प्रारंभिक रूप में है और हम हर एफर्ट कर रहे हैं कि जो गुनहगार है उसको पकड़ने के लिए। तो अभी इतना ही आपको बता सकते हैं कि अभी प्रिलिमिनरी स्टेज में इन्वेस्टिगेशन है। क्या क्या मिला है आप लोगों को? अभी weapon of offence जो है वो अभी सीज हुआ है हमारे पास। दो weapon of offence है, वो थोड़ा घर से करीबन 50 मीटर दूर एक जंगल है, वहाँ पर हमें weapon of offence मिल गया है और उससे हम फिंगरप्रिंट और बाकी चीज़ें अभी कलेक्ट कर रहे हैं। और इतना ही अभी मतलब प्रिलिमिनरी स्टेज में ही इन्वेस्टिगेशन है। आगे कुछ होता है तो हम आपको आगे अपडेट करेंगे। Sir, dog squad क्यों नहीं आया? जी, डॉग स्क्वाड की रिक्विजिशन है, पर अभी डॉग जो है अभी वो सही कंडीशन में, सिक है डॉग, इसलिए वो आ नहीं पाया। बाकी हमारी टीम आई है, फॉरेंसिक टीम है, फिंगरप्रिंट टीम है, तो इसलिए डॉग स्क्वाड इसलिए नहीं आ पाया क्योंकि डॉग की तबीयत सही नहीं है। Bwtharjaknai Ajit Debbarmani khoroknwi bwsajwk song tongo. Khoroksa khe hostelo tongwi poriwi tongo. Bisi 6 umorni bwsajwk kusu hwnkhe nogono tongo. Bwsajwk swrai swrai kamini lukurokno sawi tongo, horo mama song phaio, chuak nwnglaimani yagulo muya bai mai chao hwnwi. Abo mama se babuno buwi kwlango hwnwi. Phiya ba horo borokni nogo kebo phaimani tamoni gosinani nailiya buma Rita Debbarma. Abono twiwi achaijak dalbidal swngmung. Abo hai kheno mama hwnwi ringjaknai sabo o chwla. Phiya ba Ritani kwrwi kebo bwta eba buphayung song. Hai khe biyangni phaikha o mama. Mama hwnjaknai o chwlano da Ritani hamjakma chwla. Police ni naitungmungo ongkhorwi de phaino kubui kothoma. Nasingjak tabuk Bodro Misip kami tei borokni amchaini joto lukurok. Mandwi ni simi Molin ni kokthum, Chini Khorang. Hamjakma chwla bai chuak nwnglaimani yagulo muya bai mai chalai baiwi hamjakma chwla bai kwnwi khe bwsaino bwtharkha bihik. Abo haino koksil samung tisakha amchaini lukurok. Bwtharjaknai bwsaini mung Ajit Debbarma, bihikni mung Rita Debbarma. Patimung tangsal horo Jirania thanani Bodro Misip kamini koktwma. Kwrak sal aichugo Jirania thanani Bodro Misip kamio sak sakni thuyam sakaono Ajit Debbarma mungwi NIT o security guard khlainai khoroksa Tiprasani mang kwthwi manmani patimungo uphla kaphla chakha NIT ni Bodro Misip kami. Ajit Debbarmani bokhorok cheka cheka chajak, thuyam kupulung thwi rwcharjak. Phiyaba patimungno twiwi mungsa saimanya pho, bahai khe bwtharjakkha bwsai Ajit Debbarma. Bwsaini chuki bai nangjak tei kaisa chukio thujak bihik Rita Debbarma. Bihikni o kokno khwnawi keboni khunju hapjakliya kamini lukurokni. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jirania thanani police tei Jirania bwkhakseni SDPO Himadri Prasad Das. Abo hai kheno Ajit bwtharjakmani koktwma mankheno borokni nogo kuthum laikha gana gini kamini joto lukurok. Koktwmao saimankha, kwrak sal aichugo Jirania thanani police rokni thani koktwma sogwimani. Bodro Misip kamio sak sakni thuyam sakaono Ajit Debbarma mungwi NIT o security guard khlainai khoroksa Tiprasani mang kwthwi kwlaijak hwnwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jirania thanani police. Abo hai kheno koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jirania bwkhaksteni SDPO Himadri Prasad Das tei 10 Battalions ni TSR jawan rok. Buphayung bwtharjakmani koktwma mankheno Bodro Misip kamio thangwi sogwikha Ajit Debbarmani bwta Ojendra Debbarma tei bubachwi song. Phiyaba bihik nogo tongtwtwi bahai khe bwtharwi kwlangjakha bwsai Ajit Debbarma. Abono twiwi uanama tei kwmangmao Ajit Debbarmani joto takhuk bukhuk song. Je tini thwinai nini tamo kwlai? Ani apon suto bai. Omor bwswk wng khna? Bini omor 84 achaimani wngni 47, 37, 38 wng khna. Sobo ani target. Gotna bo bahai khe wng khna? Gotna ni kok khe tang saini ani toni kisa nok khachal bini bai. Ang tabuk phone khai hoka ani suto bai rada norok. Phone khai hoka ang bihirok ano phone khai hoka sinyango. Apni kise ang khobor mano. Oro no hoite direct ang khobor maya. Hingkai o ada manang khai ta kalang khanai gohori no sakya. Otorok bai hospital ko doctor rok talna nang nok nai. Hingkai gohori phaina hinwi ongkhorkha, hingkai ang phai sokpaikha. Phai sokpaiwi habwi kobong hai khe phinjak. Hingkai o kobong khuluk naikha. Naima hingkai pura bokhorok rod ni mari jeke jeke. Hingkai thwibo pura bisna kupulung. Kuno khos kwrwi khobor khe ses jagano. Hingkai bo ani soto bai sok somoi se sanja joro se doga berepnai jat. Hingke o doga khe bahai khe khulukjak thangkha. Abo simi se ani proshno. Sab sab tongo o nogo miyani o jora? Miya bihirok tongo, bwsajwk chikon sa masa tongo. Tei o bini kebo tongnai kwrwi? Nok gana tongo, bobo khnaliya. Mwtwi thama somoi rogo da sida, bole saimiya. Abo normal babe dorja bo khula hwnkhe, o kok bo khula hwnkhe, habaikha. Jodi jordar khaina hwnkhe to joto borok saimankamo. Aswk para kwchar to kebo khaimana khomta kwrwi. Tak jehetu bihirok logi tongo hwnkhe kebono si sini rwkhwn. Abo to borok to bono bui phit khe kalang kha ang siniya hinso. Hingke abo to chwng bo saimiya, chwng o jaga bo kwrwi hingke ba chwng bai saimiya. Hingke tabuk nini phayung no le kebo walai suklai wngma rok? Aborok ang kono phano khnaya, bo ang sara dos tongya. Je kono jaga hingkai dara phare, umtwi jaga thangana. Ano sara bo dos tongya. Nwi kisa nwngna muchungo hingke bo hadi dara kisa nwnglaiya na. Oro tok bahan abo nanai chwng kisa nwnglaiya. Bahai khe hai wngkha na nini uansuk? Chwng khoroknwi bo nwngya. Ani nokni bai, bini nokni bai joto miliwi no nwnglai. Umtwi khe tonglai kha. Tak nini uansukmani bomo hai tamni bagwi hai wngma kwlai khena? Abo to ang bo uansukwi maya, abo twi jani. Bahai khe jani wngkha. Hingkhe ang bo o NIT o kaj khaio, hingkhe thango phaio. Tabuk nini phayung le tam khai? Bo security khaio. Security, bo bisi bosor wngkha na security khaimani? Security khaimani bo to o jete NIT Gurbani phaimani time o baro hoite rok phaikha na. Aswk ang bo sasukmaya. Ang aphuru bini bachwi ni delivery ni case bai ang thanglai se wng tongmani ayang mangsa. Hingkhe abo bini obo ang aswk sasukya, ang se ageno bo hapkha ta. Ta, takhukni mung khe? Ani mung Ajendra Debbarma. Tak norok Naimwthang thana tamo bumtwi nai bini je butharjaknai? Ang khai to naio, obono todonto kari. Ang khai to naio, obono todonto kari nadi. Bini kothor sasti wngna nangnai. Abo ang naio. Acha. Ani baino jeta khai bo bwthaka, bini bo omtwi kheno bini gotna wngna nangnai abo sa ang. না, না, যে মারা গেছে? অজিত। আপনার কে হয়? আমার তো ওই দেউরবর আর কি। ও, আচ্ছা। তো কোনো মানে আগে থেকে কোনো কিছু শোনা যায়নি? সংসারে কোনো ঝামেলা? না, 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 কোনো ঝামেলা, আমরা তো এখানে থাকি না ভাই। আমরা তো কিছু জানি না, আমি তো বিনাপানি। এখন তো শুনে আইছি, এখন আইছি আমি। কিচ্ছু জানি না, এখন তো দেখতেও পারে না, কিচ্ছু না। এখন আইছি। আজকে অজিত রে কেডা মারছে, এই করে। আপনার রাত্রেবেলা কোনো আওয়াজ পাইছেন না? না, না, কোনো শব্দ পাই না। আর তার লগে কোনো দিন ঝগড়া নাই, কাইজ্জা নাই, ফাসাদ নাই। Patimungno twiwi bihik Rita Debbarmano swngjak khe bo saka, hordi poro muktwrwi thangwi tongmani jorao sabojani bwsaino bwtharwi kwlangkha hwnwi. Paithago nok bisingo gudu gada khwnawi bachamani yagulo bono bokhorogo bumani bagwi bo lengwi thangmani koktwma. Phiyaba kebono sinirwk manliya hwnwi bo sakha bwtharjaknai Ajit Debbarmani bihik Rita Debbarma. Bwskango chuwak dara baji songphai nwnglaijak. Ta din phung thekano kisa bohok gas barijagwi tamni mani khiu kwpao kisa kisa wng tongo ta bo. Horo bo bikheno ang nokandi tei duibar da tinbar tok togwi bo mane waitham khimani ang saimankha ta. Ulo bo yang twi teha nokhorwi latrine nogo thang ang to samile ang mwtwi thangkha. Koichara bang khna? Adi. Ang time se sai maliya. Anumanik? Ang sisa mani ang aphuru time naima khe 3ta hai rok wngkha. Hwnkhe gate khulok paima rok le sai da mansa? Gate khulokma rok omla sai maya. Doga khulokjak no? Doga khulokjak mano, hwnkhe ang sisawi ang ani bwsaino romwi kha pura bo wngkujak, kwlaijak. Hwnkhe buphai phuru khe nwng to tongsa? Saida mansa buphai ma sai marliya? Bono bui ukui rwphuru, khiklai rwphuru, ang aphuru tamo khani sisai phaikha. Yang bed ni, hwnkhe hai sabo hwnwi sai sajlap se maliya ang, hano ano ri rwkha bokhorok oro, phungnwi ri rwkha, yago bo ang fit kwlai thangkha. Oro. Kemno sisi ni se? Mask thupjak mamung bebak no kosom mask thupjak. Khorok bwswk rok no? Tinjon hai nugo. Light bo rwjak gela, o chiru light se rwjak. Aphuru hai aswk kaham khe sajlap maliya tango. Ah jaga rogo si siri khokha jano? Ang siri khona wngkha maliya, buma maliya, ano ri rwkha bokhorogo. Kebo bai walaima rok da tong? Walaima rok to kebo bai kwrwi. Tabo nwng khoroksa bihik wngwi, mane kebono sondeho rok tong je phano wala je phano khai khna obo hai rok kuno pura tong? Hai rok no ang nukya tei nok rogo. Samya doubt rogo bo duty, koto duty rogo tongwi bele. Samya ta jaga rogo da kebo kuno sai rogo tong samya ta ang bole. Ya morning ni se bo sori hamya hwnwi no kumui bai no duty ko kumui bai bono soro phone khai sajak bo. Ang sori hamya ang. Tamo bukhuna bono? Ano khe rod bai no rwkhana. Sai maliya ang rod bai rwjak oro. Nini khe boro boro dukhu mankha? Koro, yak kisa se maliya. Yak se bokhorok to na. Koro. Bokhorok rwkhang kwlai thangkha ang sai maliya kung phano. Ang sisa kheno ani bas. Nini chwrai rok khorok bwswk? Ang chwrai khoroknwi masa hostel o kusu tongo nogo ang bai no. Phiyaba nok kaisa chuki nanglaijak bihik bwsai thulaiwi tongmani yagulobo Bahai khe ganani chuki o thujak bwsai Ajit Debbarma no bokhorok cheka cheka chariwi bui kwlangmani saimanliya wngnani kok kwlai. Abono twiwi achaijak tabuk dal bidal swngmung. Phiyaba police bini kerongni lama twi khwlainai samung. Paithago nok ganani bolongo naitugwi thwi nangjak twini pipe, mutari tei kobong gilap mankha police. Abo hai kheno nok bisingo mankha tangsal horo hamjakma chwla bai chuak nwnglaimani chuak bottle, Sprite bottle tei chuak nwngmani glass. পাইছেন বা ঘটনাটা কি হয়েছে এখানে? আজকে ভোর 4টা 12 নাগাদ আমাদের কাছে একটা ফোন আসে যে জিরানিয়া থানাস্থিত ভদ্রমিশিক পাড়াতে একটা মার্ডার হয়েছে। অ্যাকর্ডিংলি আমরা আসি। আসার পর আমরা দেখতে পাই যে ঘরের মধ্যে একটা ডেড বডি পড়ে আছে। তো সেই হিসেবে আমরা এখন ইনভেস্টিগেশন করছি। দেখা যাবে, ফরেন্সিক টিম এসেছে আমাদের, ইনভেস্টিগেশন চলছে। তো আমরা আশা করি খুব তাড়াতাড়ি মূল আসামিকে গ্রেপ্তার করতে পারবো। এটা কি রক্তাক্ত পাওয়া গেছে নাকি? হ্যাঁ। কি দিয়ে করেছে, এটা কি কিছু পাওয়া গেছে? বডি দেখে তো মনে হচ্ছে যে ওটা কোনো ধারালো অস্ত্র দিয়ে ওকে আঘাত করেছে, তার ফলে ওর মৃত্যু ঘটেছে। পুলিশ কুকুর আসেনি কেন? পুলিশ কুকুর, আমরা বলেছিলাম পুলিশ কুকুর অসুস্থ আছে, তাই আজ আসতে পারেনি। ये कल रात की घटना है। एक अजीत देवबर्मा है, एनआईटी में गार्ड थे, तो उनकी हत्या हुई है। अभी इन्वेस्टिगेशन प्रारंभिक रूप में है और हम हर एफर्ट कर रहे हैं कि जो गुनहगार है उसको पकड़ने के लिए। तो अभी इतना ही आपको बता सकते हैं कि अभी प्रिलिमिनरी स्टेज में इन्वेस्टिगेशन है। क्या क्या मिला है आप लोग को? अभी weapon of offence जो है वो अभी सीज हुआ है हमारे पास। दो weapon of offence है, वो थोड़ा घर से करीबन 50 मीटर दूर एक जंगल है, वहाँ पर हमें weapon of offence मिल गया है और उससे हम फिंगरप्रिंट और बाकी चीज़ें अभी कलेक्ट कर रहे हैं। और इतना ही अभी मतलब प्रिलिमिनरी स्टेज में ही इन्वेस्टिगेशन है। आगे कुछ होता है तो हम आपको आगे अपडेट करेंगे। Sir, dog squad क्यों नहीं आया? जी, डॉग स्क्वाड की रिक्विजिशन है, पर अभी डॉग जो है अभी वो सही कंडीशन में, सिक है डॉग, इसलिए वो आ नहीं पाया। बाकी हमारी टीम आई है, फॉरेंसिक टीम है, फिंगरप्रिंट टीम है, तो इसलिए डॉग स्क्वाड इसलिए नहीं आ पाया क्योंकि डॉग की तबीयत सही नहीं है। Bwtharjaknai Ajit Debbarmani khoroknwi bwsajwk song tongo. Khoroksa khe hostelo tongwi poriwi tongo. Bisi 6 umorni bwsajwk kusu hwnkhe nogono tongo. Bwsajwk swrai swrai kamini lukurokno sawi tongo, horo mama song phaio, chuak nwnglaimani yagulo muya bai mai chao hwnwi. Abo mama se babuno bui kwlango hwnwi. Phiyaba horo borokni nogo kebo phaimani tamoni gosinani nailiya buma Rita Debbarma. Abono twiwi achaijak dal bidal swngmung. Abo hai kheno mama hwnwi ringjaknai sabo o chwla. Phiyaba Ritani kwrwi kebo bwta eba buphayung song. Hai khe biyangni phaikha o mama. Mama hwnjaknai o chwlano da Ritani hamjakma chwla. Police ni naitungmungo ongkhorwi de phaino kubui kothoma. Nasingjak tabuk Bodro Misip kami tei borokni amchaini joto lukurok. Mandwi ni simi Molin ni kokthum, Chini Khorang. Hamjakma chwla bai chuak nwnglaimani yagulo muya bai mai chalai baiwi hamjakma chwla bai kwnwi khe bwsaino bwtharkha bihik. Abo haino koksil samung tisakha amchaini lukurok. Bwtharjaknai bwsaini mung Ajit Debbarma, bihikni mung Rita Debbarma. Patimung tangsal horo Jirania thanani Bodro Misip kamini koktwma. Kwrak sal aichugo Jirania thanani Bodro Misip kamio sak sakni thuyam sakaono Ajit Debbarma mungwi NIT o security guard khlainai khoroksa Tiprasani mang kwthwi manmani patimungo uphla kaphla chakha NIT ni Bodro Misip kami. Ajit Debbarmani bokhorok cheka cheka chajak, thuyam kupulung thwi rwcharjak. Phiyaba patimungno twiwi mungsa saimanya pho, bahai khe bwtharjakha bwsai Ajit Debbarma. Bwsaini chuki bai nangjak tei kaisa chuki o thujak bihik Rita Debbarma. Bihikni o kokno khwnawi keboni khunju hapjakliya kamini lukurokni. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jirania thanani police tei Jirania bwkhakseni SDPO Himadri Prasad Das. Abo hai kheno Ojit butharjakmani koktwma mankheno borokni nogo kuthum laikha gana gini kamini joto lukurok. Koktwma o saimankha, kwrak sal aichugo Jirania thanani police rokni thani koktwma sogwimani. Bodro Misip kami o sak sakni thuyam sakao no Ojit Debbarma mungwi NIT o security guard khwlainai khoroksa Tiprasani mang kwthwi kwlaijak hwnwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jirania thanani police. Abo hai kheno koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jirania bwkhaksteni SDPO Himadri Prasad Das tei 10 Battalions ni TSR jawan rok. Buphayung bwtharjakmani koktwma mankheno Bodro Misip kamio thangwi sogwikha Ojit Debbarmani bwta Ojendra Debbarma tei bubachisong. Phiyaba bihik nogo tongtwtwi bahai khe bwtharwi kwlangjakha bwsai Ojit Debbarma. Abono twiwi uanama tei kwmangmao Ojit Debbarmani joto takhuk bukhuksong. Je tini thwinai nini tamo kwlai? Ani apon suto bai. Omor bwswk rok wngkhana? Bini omor 84 achaimani wngni 47, 37, 38 wngkhana. Sobo ani target. Gotna bo bahai khe wngkhana? Gotna ni kok khe ang saini ani to ni kisa nok khachal bini bai. Ang tabuk phone khai hoka ani suto bai rada noro. Phone khai hoka ang bihirok aro phone khai hoka sinyango. Apni kise ang khobor mano. Oro no hoite direct ang khobor maya. Hingkai o ada manang khai ta kalang khanai gohori no sakya. Otorok bai hospital ko doctor rok talna nang nok nai. Hingkai gohori phaina hwnwi ongkhorkha, hingkai ang phai sokpaikha. Phai sokpaiwi habwi kobong hai khe phinjak. Hingkai o kobongno khuluk naikha. Naima hingkai pura bokhorok rod ni mari jeke jeke. Hingkai thwibo pura bisna kupulung. Kuno khos kwrwi khobor khe ses jagano. Hingkai bo ani soto bai sok somoi se sanja joro se doga berepnai jat. Hingke o doga khe bahai khe khulukjak thangkha. Abo simi se ani proshno. Sap sap tongo o nogo miyani o jora. Miya bihirok tongo, bwsajwk chikon sa masa tongo. Tei o gate kebo tongnai kwrwi? Nok gana tongo, bobo khnaliya. Mwtwi thama somoi rogo da sida, abole saimiya. Abo normal babe dorja bo khula hwnkhe, o kok bo khula hwnkhe, habaikha. Jodi jordar khaina hwnkhe to joto borok saimankamo. Aswk para kwchar to kebo khaimana khomta kwrwi. Tak jehetu bihirok logi tongo hwnkhe kebono si sini rwkhwn. Abo to borok to bono bui phit khe kalang kha ang siniya hinso. Hingke abo to chwng bo saimiya, chwng o jaga bo kwrwi hingke ba chwng bai saimiya. Hingke tabuk nini phayung no le kebo walai suklai wngma rok? Aboro ang kono phano khnaya, bo ang sara tos tongya. Je kono jaga hingkai dara phare, umtwi jaga thangana. Ano sara bo tos tongya. Nwi kisa nwngna muchungo hingke bo hade dara kisa nwnglaiya na. Oro tok bahan abo nanai chwng kisa nwnglaiya. Bahai khe hai wngkhana nini uansukma? Chwng khoroknwi bo nwngya. Ani nokni bai, bini nokni bai joto miliwi no nwnglai. Umtwi khe tonglaikha. Tak nini uansukmani bomo hai tamni bagwi hai wngma kwlai khana? Abo to ang bo uansukwi maya, bwtwi jani. Bahai khe jani wngkha. Hingke ang bo o NIT o kaj khaio, hingke thango phaio. Tabuk nini phayung le tam khai? Bo security khaio. Security, bo bisi bwswk wngkhana security khaimani? Security khaimani bo to O jete NIT Gurbani phaimani time o 12 hoite rok phaikha na. Aswk ang bo sasukmaya. Ang aphuru bini bachwi ni delivery ni case bai ang thanglai se wng tongmala ayang mangsa. Hingke abo bini obo ang aswk sasukmaya, amchai ageno bo hapkha ta. Ta takhukni mung khe? Ani mung Ajendra Debbarma. Tak norok Naimathang thana tamo bumtwi nai bini je butharjakmani? Ang khai to naio, obono todonto kari. Ang khai to naio, obono todonto kari nadi. Bini kothor sasti wngna nangnai. Abo ang naio. Acha. Ani baino jeta khai bo bwthaka, bini bo omtwi kheno bini gotna wngna nangnai abo sa ang. না, না, যে মারা গেছে? অজিত। আপনার কে হয়? আমার তো ওই দেওর বর আর কি। ও, আচ্ছা। তো কোনো মানে আগে থেকে কোনো কিছু শোনা যায়নি? সংসারে কোনো ঝামেলা? না, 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 কোনো ঝামেলা, আমরা তো এখানে থাকি না ভাই। আমরা তো কিছু জানি না, আমি তো বিনাপানি। অখন তো শুনে আইছি, অখন আইছি আমি। কিচ্ছু জানি না, অখন তো দেখতেও পারে না, কিচ্ছু না। অখন আইছি। আজকে অজিত রে কেডা মারছে, এই করে। আপনার রাত্রেবেলা কোনো আওয়াজ পাইছেন না? না, না, কোনো শব্দ করি না। আর তারার লগে কোনো দিন ঝগড়া নাই, কাইজ্জা নাই, ফাসাদ নাই। Patimungno twiwi bihik Rita Debbarmano swngjak khe bo sakha, hordi poro muktwrwi thangwi tongmani jorao sabojani bwsaino bwtharwi kwlangkha hwnwi. Paithago nok bisingo gudu gada khwnawi bachamani yagulo bono bokhorogo bumani bagwi bo lengwi thangmani koktwma. Phiyaba kebono sinirwk manliya hwnwi bo sakha bwtharjaknai Ajit Debbarmani bihik Rita Debbarma. Bwskango chuwak dara baji songphai nwnglaijak. Ta din phung thekano kisa bohok gas barijagwi tamni mani khiu kwpao kisa kisa wng tongo ta bo. Horo bo amtwi khaino ang nokandi tei duibar da tinbar tok khulugwi bo mane waitham khimano ang saimankha ta. Ulo bo yang twi teha nokhorwi latrine nogo thang ang muto samile ang muto thangkha. Koichara bang khna? Adi. Ang time se sai maliya. Anumanik? Ang sisa mani ang aphuru time naima khe 3ta hai rok wngkha. Hwnkhe gate khulok paima rok le sai da mansa? Gate khulokma rok omla sai maya. Doga khulokjak no? Doga khulokjak mano, hwnkhe ang sisawi ang ani bwsaino romwi kha pura bo wngkujak, kwlaijak. Hwnkhe buphai phuru khe nwng to tongsa? Saida mansa buphai ma saima rwliya? Bono bui ukui rwphuru, khiklai rwphuru, ang aphuru tamo khani sisai phaikha. Yang bed ni, hwnkhe hai sabo hwnwi sai sajlap se maliya ang, hano ano ri rwkha bokhorok oro, phungnwi ri rwkha, yago bo ang fit kwlai thangkha. Aro. Kemno sisini se? Mask thupjak mamung bebakno kosom mask thupjak. Khorok bwswk rokno? Tinjon hai nugo. Light bo rwjak gela, o chiru light si rwjak. Aphuru hai aswk kaham khe sajlap maliya tango. O jaga rogo sisiri khokajak no? Ang siri khona maliya, buma maliya, ano ri rwkha bokhorogo. Kebo bai walaima rok da tong? Walaima rok to kebo bai kwrwi. Tabo nwng khoroksa bihik wngwi, mane kebono sondeho rok tong je phone wala je phone no khai khna, obo hai rok kuno pura tong? Hai rok no ang nukya tei nok rogo. Samya ta out rogo bo duty, koto duty rogo tongwi bele. Samya ta jaga rogo da kebo kuno no sai rogo tong samya ta ang bole. Ya morning ni se bo sori hamya hwnwi no kumui bai no duty ko kumui bai bono soro phone khai sajak bo. Ang sori hamya ang. Tamo bukhuna bono? Ano khe rod bai no rwkhana. Sai maliya ang rod bai rwjak oro. Nini khe boro boro dukhu mankha? Koro, yak kisa si maliya. Yak kisa bokhorok to na. Koro. Bokhorok rwkhang kwlai thangkha ang sai maliya kung phano. Ang sisa kheno ani bas. Nini chwrai rok khorok bwswk? Ang chwrai khoroknwi masa hostel o kusu tongo nogo ang bai no. Phiyaba nok kaisa chuki nanglaijak bihik bwsai thulaiwi tongmani yagulobo bahai khe ganani chuki o thujak bwsai Ajit Debbarmano bokhorok cheka cheka chariwi bui kwlangmani saimanliya wngnani kok kwlai. Abono twiwi achaijak tabuk dal bidal swngmung. Phiyaba police bini kerongni lama twi khwlainai samung. Paithago nok ganani bolongo naitugwi thwi nangjak twini pipe, mutari tei kobong gilap mankha police. Abo hai kheno nok bisingo mankha Tangsal horo hamjakma chwla bai chuak nwnglaimani chuak botol, Sprite botol tei chuak nwngmani glass. পাইছেন বা ঘটনাটা কি হয়েছে এখানে? আজকে ভোর 4টা 12 নাগাদ আমাদের কাছে একটা ফোন আসে যে জিরানিয়া থানাস্থিত ভদ্রমিশিক পাড়াতে একটা মার্ডার হয়েছে। অ্যাকর্ডিংলি আমরা আসি। আসার পর আমরা দেখতে পাই যে ঘরের মধ্যে একটা ডেড বডি পড়ে আছে। তো সেই হিসেবে আমরা এখন ইনভেস্টিগেশন করছি। দেখা যাবে, ফরেন্সিক টিম এসেছে আমাদের, ইনভেস্টিগেশন চলছে। তো আমরা আশা করি খুব তাড়াতাড়ি মূল আসামিকে গ্রেপ্তার করতে পারবো। এটা কি রক্তাক্ত পাওয়া গেছে নাকি? হ্যাঁ। কি দিয়ে করেছে, এটা কি কিছু পাওয়া গেছে? বডি দেখে তো মনে হচ্ছে যে ওটা কোনো ধারালো অস্ত্র দিয়ে ওকে আঘাত করেছে, তার ফলে ওর মৃত্যু ঘটেছে। পুলিশ কুকুর আসেনি কেন? পুলিশ কুকুর, আমরা বলেছিলাম পুলিশ কুকুর অসুস্থ আছে, তাই আজ আসতে পারেনি। ये कल रात की घटना है। एक अजीत देवबर्मा है, एनआईटी में गार्ड थे, तो उनकी हत्या हुई है। अभी इन्वेस्टिगेशन प्रारंभिक रूप में है और हम हर एफर्ट कर रहे हैं कि जो गुनहगार है उसको पकड़ने के लिए। तो अभी इतना ही आपको बता सकते हैं कि अभी प्रिलिमिनरी स्टेज में इन्वेस्टिगेशन है। क्या क्या मिला है आप लोग को? अभी weapon of offence जो है वो अभी सीज हुआ है हमारे पास। दो weapon of offence है। वो थोड़ा घर से करीबन 50 मीटर दूर एक जंगल है, वहाँ पर हमें weapon of offence मिल गया है और उससे हम फिंगरप्रिंट और बाकी चीज़ें अभी कलेक्ट कर रहे हैं। और इतना ही अभी, मतलब, प्रिलिमिनरी स्टेज में ही इन्वेस्टिगेशन है। आगे कुछ होता है तो हम आपको आगे अपडेट करेंगे। Sir, dog squad क्यों नहीं आया? जी, डॉग स्क्वाड की रिक्विजिशन है, पर अभी डॉग जो है अभी वो सही कंडीशन में, सिक है डॉग, इसलिए वो आ नहीं पाया। बाकी हमारी टीम आई है, फोरेंसिक टीम है, फिंगरप्रिंट टीम है, तो इसलिए डॉग स्क्वाड इसलिए नहीं आ पाया क्योंकि डॉग की तबीयत सही नहीं है। Bwtharjaknai Ajit Debbarmani khoroknwi bwsajwk song tongo. Khoroksa khe hostelo tongwi poriwi tongo. Bisi 6 umorni bwsajwk kusu hwnkhe nogono tongo. Bwsajwk swrai swrai kamini lukurokno sawi tongo, horo mama song phaio, chuak nwnglaimani yagulo muya bai mai chao hwnwi. Abo mama se babuno buwi kwlango hwnwi. Phiyaba horo borokni nogo kebo phaimani tamoni gosinani nailiya buma Rita Debbarma. Abono twiwi achaijak dal bidal swngmung. Abo hai kheno mama hwnwi ringjaknai sabo o chwla. Phiyaba Ritani kwrwi kebo bwta eba buphayung song. Hai khe biyangni phaikha o mama. Mama hwnjaknai o chwlano da Ritani hamjakma chwla. Police ni naitungmungo ongkhorwi de phaino kubui kothoma. Nasingjak tabuk Bodro Misip kami tei borokni amchaini joto lukurok. Mandwi ni simi Molin ni kokthum, Chini Khorang. Kwraksal aichugo Jirania thanani Bodro Misip kamio sak sakni thuyam sakaono Ajit Debbarma mungwi NIT o security guard khlainai khoroksa Tiprasani mang kwthwi manmani patimungo uphla kaphla chakha NIT ni Bodro Misip kami. Ajit Debbarmani bokhorok cheka cheka chajak, thuyam kupulung thwi rwcharjak. Phiyaba patimungno twiwi mungsa saimanya pho, bahai khe bwtharjakha bwsai Ajit Debbarma. Bwsaini chuki bai nangjak tei kaisa chukio thujak bihik Rita Debbarma. Bihikni o kokno khwnawi keboni khunju hapjakliya kamini lukurokni. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jirania thanani police tei Jirania bwkhakseni SDPO Himadri Prasad Das. Abo hai kheno Ojit butharjakmani koktwma mankheno borokni nogo kuthumlaikha gana gini kamini joto lukurok. Koktwmao saimankha, kwraksal aichugo Jirania thanani police rokni thani koktwma sogwimani. Bodro Misip kamio sak sakni thuyam sakaono Ojit Debbarma mungwi NIT o security guard khwlainai khoroksa Tiprasani mang kwthwi kwlaijak hwnwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jirania thanani police. Abo hai kheno koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jirania bwkhaksteni SDPO Himadri Prasad Das tei 10 Battalions ni TSR jawan rok.